Découvrons les animaux de la ferme. Quel est cet animal? Chat. Quel est cet animal? Chien. Quel est cet animal? Cheval. Quel est cet animal? Chèvre. Quel est cet animal? Poulet. Quel est cet animal? Vache. Quel est cet animal? Âne. Quel est cet animal? Canard. Quel est cet animal? Mouton. Quel est cet animal? Cochon. Merci de nous avoir suivis. Abonnez-vous à notre chaîne. Découvrons les couleurs. De quelle couleur sont les crayons? Rouge. De quelle couleur sont les crayons? Bleu. De quelle couleur sont les crayons? Vert. De quelle couleur sont les crayons? Jaune. De quelle couleur sont les crayons? Blanc. De quelle couleur sont les crayons?
Noir. De quelle couleur sont les crayons? Marron. De quelle couleur sont les crayons? Orange. De quelle couleur sont les crayons? Violet. De quelle couleur sont les crayons? Rose. Merci de nous avoir suivis. Abonnez-vous à notre chaîne. Découvrons les animaux sauvages. Quel animal y a-t-il? Lion. Quel animal y a-t-il? Singe. Quel animal y a-t-il? Tigre. Quel animal y a-t-il? Loup. Quel animal y a-t-il? Zèbre. Quel animal y a-t-il? Jaguar. Quel animal y a-t-il? Girafe. Quel animal y a-t-il? Éléphant. Quel animal y a-t-il? Cerf. Quel animal y a-t-il? Ours. Merci de nous avoir suivis. Abonnez-vous à notre chaîne. Découvrons les animaux de la mer. Crabe.
Dauphin. Méduse. Pieuvre. Hippocampe. Phoque. Requin. Calamar. Étoile de mer. Raie. Tortue. Baleine. Merci de nous avoir suivis. Abonnez-vous à notre chaîne. Découvrons les oiseaux. Moineau. Corneille. Colombe. Autruche. Flamant rose. Colibri. Hibou.
perroquet. Pingouin. Coq. Dinde. Merci de nous avoir suivis. Abonnez-vous à notre chaîne.